मजाई बेमा ननाइदी अरेंबदा पाउसे तमजरुरे मरा लेजदबा मरोल थोक्तबा पोचै सिंगसि लंखाइरगा करी कानागदबा खंदुना येंगबियु मसिना सना पुकनिंगदा खोरांगलिबदु नेमथागदबा नते कैरेन फाबी असाउबा पुंबा फाथारगा आइसु खंगी असाउबना मांगजबसे आई इथंदनी अदुबु करिनो आइना तौगदोइसे नंगना मुक्तंग हायो सजि मादी मिनाइने इबे मना मपु काउबिगनु मपुम थिटबा मखै सिजेनौ माबु ओलोनायो पुबा थांबा ngamdaba selam sentha kaya suhalo adutada maril chumgadabani makhut khucha manga duna natra thawai ni khana thamliba ibung arabagi khujeng pairiba makhuttu thangsuri ama pairaga kakthalaga phagadabani wakhal do onari majai bema khutto soida luraga wathok chaunabani adui saru puba thangba ngamdaba selam sentha kaya bisilaga mabu otkadabani Kairen Fabi ningthaugi machanupi oirabasu apang fatani mama puknungdagi mina haibada yamna laina humduna chatpa yai aduna bu mahak mina instin belawi wakhal thenbi pukchal pikbi oibana sajikna hairibadu mahakna lawre machinda soli khangni bama thambal sana haibi minai nupi mapum thitpa makai korong nongja kodingi mabulaknagi khangloitrado korong nongja kodingi oba thangba ngamdaba selam sentha do bige sariso sajik mapukning daharau ba phawi sanpot sajai tharaga hoiraga sijina bayaba kaurian san ga pakhak oibini khalli phanadum nungai maming taki kairian fabini tawthorak pathabakna chilhau thiba mabuk chawba ningai kanba angang fattabaga pangkhak oi amuk su khalli sajikna themdok bayaba themdoi lokthok bayaba su lokthok tuna lai ngasi su mangonda fatta lawsing oigadaba ama takbi bagidamak taret senja khara lokthok kege kaithel kaduna mana setning chaningba likkondu leiba khotta taret senja pai sajikti harau na chatkhre sajikna lawriba aronba saklondu kanana su uba ngamde fatta lawsing phangbada sauramba kairen fabisu asauba phakre somdana kamdauri Thambal sana kege loktak khongbal panglakle khotta nau pai wakye hi hon bahorakle thambal satpa loiraktuna thamchet utpamatam oirabasida thambal chamani pal hekluni haiduna ipak iyaida ipa pakhatna thambal satfam thirakle masada mi paiba langtakna ba phawi pukningda mathanta maro loli hojik poibu kaidagi thambal chamani pal lorodoise Pai mapukchel onthok na sului da ko majai bema nanai we bi aina kai da gino thambal chamani pal thiru dawsibo he loktak lairem bi imawo namo moi bi aigi sama iting pangbiyo kai da gi thambal no hojikbo palem imai bema namom gi awaba bumba kokpiu palem asi khalladuna nojage metluda pirangi ichel nai rakle kapla roi haiduna kayarak hanna khangkhibani Adubu, awaba na machu hena sanglaba punsi amada, hena awaba amana lakhat kibana, ngasidi lawai koryal sare, khoba kuron hure. Mityeng duna poyeng yengli, thambal kadai da hoge haiduna. Khotta na upai kangaw na raba, panthong leitraba, palefam khangdraba apai bale chilgum. Magi panthong kadai da no haiduna, hi do holi. Koraw da amukyeng, khobak lai khantaduna. Numit lairingai korong mana mamdringai thambal chamani pal hekpa fanglabadi kaya da nungai ga bakhalli astumna wakhalna lakhattuna nungshitna puba maikaida hiduna lamjingduna puba maikai adomda thambal sana khottana upaiduna hi honduna machatli leptana hi tu asum holakpana inga nongna kumdam lakpa ingen kumkhaibada satpa lairang thambal thibada Thambal haufam amada thambal hauram gadra haiduna hidu adumak honjilai adubu magi mitna thambal haubra haiduna yenglakpa matamda thambal haubadi uramde akang ba thambal khara aduga thamchet khara natana atai karisu mafamdu da hauba mahak thengnadre lairang satpa uraktrabada mahakti wakhal potlum thongalakle tare tara khalakle Kaidano thambal chamani pal na hauram gadaba charang na ba maraktuda kege loktak khongbana duda
hayel chaklai ngambagi mapal wal hau thengbagi momnu lamloi atombi chekla jadi on khibi soibu ngambi ya hau chek uthum kaubi khonobi cheklana khupnau nayai faina chi panthaugi khalai lau riba kayel saba seloi pirel thak langban phongna nawangbi phongna na wai lengliba loimom phokkhong kha duda cheklana makhau ipongpong pombi mangak ichoi choi cheklana matha pairakna tum khongba nungshiraba makholdu nujagi napada khoijangdre thambal satfam thibada lawai luton satle nujagi maithongda humang iri kangle thambal satfam thibada korau maisabu khangbada awabani chaning chamang samnadre masadu wabana felawi mityeng duna thambal kadai da hawi koyeng yengli hi adu amuk leptana thanganing thogi chingmai ngang khapat ki pachinda ngaram patta hek thambal satpani adom da thambal salam gadra haibagi ningjaba amaga loinana lai adubu mafam duda akang ba thambal mana kharaga thamchet kharaga natana atai thoina udre mafam duda ngai hak lairamlaga hi du awang pangna hongalakle thamang khonggi nongchup thangba iyaida hi du lepa laitana thambal sanana honjilai matam du mangang pungfam loirakpa luwang pungfam yorakpa numitna waton lomba matamni kege loktak ipak iyai duda mathantani lairibadu hi duga nauduga fanasang na hi holakpaga charam chadatna ba phaure aram khaurang ba phaure hi dungai hak khamlaga thambal sana ising khuzok ama laiza ipak adudagi kallaga thai madu thakpada aram khaurang ba phauramba masada choktharambadu phabadawna tawi ising du thaklubada chaning mafam ama takhre haujikti thauna amaga loinana hi du holage pukchel fattabi kaiden fabigi ningbatadi thunghange khalli kaiden fabigi mafamda amatawatana thambal chamanipal masing chamanipal sunaba pige khalli asumna pai manungda wakhal khallingai ikhang khanghaudana thangjing jingjau adomdagi nong puba leichil pairakle kege loktak ipak iyai dugi mapa chapchana nong puba amuba leichilna akoi baduda nong thakta ngangduna pairari korau hanba magi masek mangalyelambadusu haujikti nong puba amuba leichilna pungkup kupsin khre nong puba leichiladuna atia dugi masak maong pungon onthokre loktak ipak tuda akiba faure imadom ayeng banungsitna maikai salai khangda sitpa haurakle kadai mangkraba yoi meyai taudan anganba magi masek mangalyelam karigino ngasigi numitsibu nahange ga sukman manadribisibo aibu kari oirasige he loktak lairembi imawo namonggi samai ting pangbi silakliba nungsitsisu mawong amoina silai karigumba ipak iyai sida aibu idom hilaksingduna yaibi thawai manglabadi kamdauba khallubada awaba ama haibadu oi higi himai chumnaba hotnabada mahak puba thangba ngamdre amang banongdu churaklabadi kamdauba hi se lupkhragani khanbada masadu karinungino haibadu yawi loktak laija iyaida thanga karang chingsang yoksilakpa khaudem khongjai ngamba chingna iyaida lufet tawbagum urambadusu amuk hana ukhidre takmu ithingkhong khoyon ngobi masoirel lamlen sendra lamnungsi yaral pandon maikaiduda thamang khonggina khongjinduda kambong hongna manana nongmadol temsingnariba iyaida chawkhong pambina faina yumna tawribadu natana atai karisu magi mamitta amuk hana ukhidre masadu niknik lawi matamduda khanghaudana magi napada nungsiraba penagi khonjal taba haurakle penaduda karino haifam khangdaba loksenfam khangdaba nungsiba sahek ama yawbadawna su tawi karino ina taribasibo haujikpu keke ipak iyai sida kaidagi penagi sahek saidano oithoklaroi kananabu ipak iyai sida pena khonggadawribano haujikpu ibodong moirang thangjingi
हराव सक्सेम तम थौदो कुमहाई सानबा हौबा मतम सुनते अदुगा कायदगी पेना मखोलो खल्लुबदा चममनबा फावी अकोइबदुदा पेना खोंगलिबदु कनाना खोंगलिबनो हाइदुना कोयेंग येंगबा लेपते अदुबु कनासु उबा फंगदे खंगहौदना अकनबा साफु अमगा लोइनना सिटलंबा नुंशितसु तपना तपना सिटपा हौरकले अदुबु अमुबा नोंगपुबा लैचिलना इकोई कोइसिना पाइदुना दिलैरी क्वाक्तागी नुंसित नामीबा तोरबुंगी खागोनबा लालुरा लोक की मालंगबा मता लोक की लिलीबा मालंग अनि चिलोकना खागोन अहुम चिंदिनना चिंगमाई पांग न हुंबदा साधु यांगेन इलोन लोन तंबु पांग न हुंबदा खोइमोम लांगदोन इनोम नोम मौबी टेकचाक इखोई खोई मालंग न लिरी लिरी खोंगदोई हुन खागोन साहुम लांगबदा थंबाल सनागी नापताबा समलांगदु तुमनो सिंगेन खाइबगुम लुतुंगी समदा तिंदुना लेंगदोन लेंगपाक थक्ता चोइजाइना तादुना हिरुबाक अदुदा फमदुना लई खंगहौदना अमंगबा नोंग पुबा लैचिलदुदगी पिकतक चिंगतक तौबा नोंगलिक खरना चुबा हौरकले नोंग पुबा अमुबा लैचिल मरुमदा लोटख्रबा कोरौ मसेक मंगालसु अमुक येलकले असुमना कोरौगी मसेक मंगालगा नोंगलिक कतिनखिबदा खंगहौदना मचु तरेत की चुमथांग केगे लोकताक इपाक इयाइदुदा खनबा हौरकले थंबाल सना मचिंदा खंगाई खंगजिन हाइदोकी करिनो आइना उरिसिबो चुमथांग मखोंग असिना केगे लोकताक वांखुरेल इपाक इयाइसिदा तादुना लैरिबसिबो अंगकपने ngasiगी numitse angakpana bikthale aina uribase mangla daibangla karino ai haifam ma khangdre asumna khanjana na yenglingai patagi thambal lising thingalakle pomsat na balairang thambal chamani palna kege loktak laija irol nungdagi thingat bahaurakle matawadu damadi ingangakna maya kaduna yengduna leire माना ngasai thawai yamna wana thiriba thambal chamani pal singduna mitmangda mathang manau naina wana thirudraga susat pahaurakpasi mangondadi ngakpana khamthengle chingu lai natana taibang miyoi banadi asigumba silam sintha pangbangam bahaunade mathantana wahang lising hangjari kaidagi thambal no mangda uriba thambal pomsatna bisingsi icham chamba thambal dinate थंबाल चामनी पालनी मागी ममिता फिंगौ फोंगना लैरिबदो खंगहौदना हौजिक्ति थंबाल लिसिंगना पातुगी लैटिंग ओइरबदा अतिया पुंबा मंगसिलंबा अमंगबा नोंग पुबा लैचिलदु मांगख्रे अतियादगी खिलंबा नोंगलिक्तु हौजिक्ति लेपख्रे खलंबा चुमथांगदु सुखनखिद्रे सुपनतगी अहोंगबा लैत्रिबा हाइबबु थंबाल चामनी पालदु खक्तंगाई हौरे अदुबु अमरोमदा थंबाल सना मपुकनिंगदा खल्ली ngasi magi mitmangda uriba thambal chamani palsi icham chamba thambal di nate loktak lairembi imana magi awaba ko khanna ba haidona thaurang thauselli bani khan thambal satfam adomda wakya hidu honjin baga patyai ka da hauriba apomba thambal chamani pal singdu masing chamani pal suna ba hei higi hiru bakta apomba thambal chamani pal do haplaga hidu thamang khongdagi hondorakle thambal chamani pal sathauba atai do hidu he khondokhibaga laije irol nungda tapna lukkhre kege loktak ipak iyai do hanagi matawgum ihang hangkhre adubu thambal sanadi wakhal yamna nungaina hiru bakta thambal chamani pal do haplaga tampak yum yongnaba hidu holakle hidu holakpa nungthelgi matam aduda wabagi maisaga fawkhidre kege loktak khongbanda thanamlaga matam sunatana laisa tamba thambal chamani paldu puraga tampak yumda changlakle yam khraba pomsatnaba thambal chamani pal singdu tampak yumgi ningol kaduda lairiba kairen fabigi mafamda khutsinai thambal sana maithongda momon noklaga kairen fabi yengna hairei mazai bema aiga iming manabi singe lerang thambal si nafamda khutsinajari thaugalon kai haidana di warau bino yamna wana thambal singse matam natana naina thijarubani aduna maram chadana
Mama laitana lerang thambal sing se manghan bigano laikhok dagi kelhan bigano thambal chamani pal sing du ubada kaiden fabi masta pumba ngakpana khamthengi kadai dagi yam khraba thambal no khalubada ningol ka dugi manungda pomsat na ba thambal chamani palgi leinamna malang magi fizi paiduna inaraklabada khoi mayam khoiren masa pairakduna malang da teliba thambal magi leinam khudung liduna ningol ka du tamna nanghoraroi matagum paisilakle ka dugi manungda leiriba thambal sing dugi leirang leikada khoimu sing du tonggadobagi makhoi masen muknari aina hana haiduna khoi masen suhida nari thambal gi leinam tabada sajik su ningol ka gi thongjin da leplari tauram liba matawadu ubada mahak masasu ngakpana khamthengi kaidagi thambal chamani palno asuk yamba thambal chamani palsibo thambal sat pasu matam loire aduga kaidagi thambal no onthokna ngakchai da dawrise masigi sakthi bise lairu dawri kainong ni magi se natraga mitranga hibazala asumna chinbal di kangda pukning da marolon leplaga tumin lei matam maduda kaiden fabina sajik kari yengle mana purak liba thambal se masing chamani pal subra yengulaw hoi majai bema tafing changsilak laga thambal singdu amata watana masing thi ruba matamda masing chamani pal sure sajik na hairei majai bema masing chamani pal sure amata wate sajik ki wado tabada asau bana lu tongda machu sangjin bahaurei adubu sinakhiba thabak ama mai pakna pangthoklabanina maram icha chadana karamna di chairuni makha thabani haidona karamna di ngangluni aduna asauba pumba fatharaga momo noktona thambal sana yenglaga haikre mapuning bimanai ni haibada haiman bathokloi mapuning base aidi tauba hui athauba tara haibabu aikhoi thambal sana su yawramidana selam khangna sin subi thambal sana thagataba ngamde nangi thauna pangtak hek takpire nanai aina karibu hena hairuni wanglen matam sunatabada wana thiraga ikhotna hek jarakpa apoma thambal chamani palse mamal yaudana manghan bigano asimadi nanai na sana ibe magi mafamda phigau sana ni jari